Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei thei rana paloupui tuang e. Luk kabamv 11, karian 27 khou rui 28. Sangay diangpuimei. Jisu rui mi hei sa bam khou, nang ta phungmei na bam tei sangaymei e, khatni nang ta puan nowloumei now tei sangaymei e twna meic pang khou rui ntumei ganv khat rui khwan ranna kau the. Tiki Jisu rui mundawna, sangay diangpuimei kiu thu Ravguangc lat hei chuna piupuimei tei e twna sa the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniu guay rui kinglou kan the. Ntumei ganv khat rui na kauh ranna Jisu khou sa kanmei khwan tei, tabui cho tiki aniu khou mi khwan tei rui na tiningtow kaluailou da re. Samei kiu thu, Jisu Khrista pui Meri rui na kapanty khou tabui tuang thiak swna talou kan cho twmei tei aniu khou tiningtowlou da re. Maansei akhat hei mi mbaanv kandih khou guang pi kan khou hei kapui rui na nzianna pampuatlouna, kanow dui tizanglouna, akhatni kamei rui na na khang rui na bu sakiu kabung lungc khou kana bam khou phungclouna, ryanra akhaengmei, tuzang nimei ta tuzang makna, kummei thei kamei rui na ryanrana na khang rui nzianna loumei ta aniu ta matat khang kau pi tuang e. Heikumhmei zaeng khou rui na aniu sei hei aniu pui, aniu nei, aniu chaipi swmei nunc kaniw guay khang ta thuanc ku bam khou, ntumei kaguay, thow kamei kaikhunc pana bammei kaguay, meicpui nunc kaguay khang ta thuanc ku bam khou, kana nunc ta nzianna kanow dui tizanglouna, bu sakiu kaniw tuang na bam khou na ta nzianna makuat makalouna khatni ntaw nganvna nzianna kadan bammei pui kathuic khang aniu rui sei hei huayneylou khou, khatni nzianna matatlou khou, tabui cho tiki kaniw tuang ram ryanra tei aniu nthanmeipui Meri zaupaanv khou khatni kapanty khou tei aniu khang reflect sw khang sei hei kabai pi tuang e. Mi bu lung khou October bu khou aniu rui na nthanmei Rosary ta chakhwang swna aniu pui Meri ta champouhmei khatni kalum khalou khang naimei ganv khou hei, asei hei Ravguangc lat rui na aniu khang tan kanmei khatni gay kanmei lat rui tithaylou e. Samei kiu thu, Jisu Khrista rui na daw kanmei lat tei, meicpui ganv khat rui na nang ta phungcloumei na bam tei sangaymei e, khatni nang ta puan nowloumei now tei sangaymei e twna kauh ranna kau patmei ganv khou kamei daw kanmei lat tei, sangay diangpuimei kiu thu Ravguangc lat tei chuna piupuimei tei de twna sa kan e. Nang ai Ravguangc lat piuna, akhatni Ravguangc lat rui aniu changkam khou sinswna bammei thei aniu sangaymei nunc the. Tabui cho tiki, Meri hei Ravguangc lat rui na kapanty khou titat swna titat bam e, khatni kalung khou Ravguangc lat rilou bam e twmei tei asei hei aniu matat dat khou. Tabui cho tiki Luk tuang gaychamv kabamv 2 khou khatni karian 19 khou aniu rui na patow makna cho. Mi kiu thu, Meri rui mi guay hei kalung khou rilouna kakhan bam khwan e twna aniu patow e. Luke chapter 2 verse 19 khou. Heikumna aniu pa kai dat pi kan khou, mei chapter khou tei 2 khou tei verse 21 khou tei kumna 51 khou tei aniu patow de re. Luke chapter 2:51 khou tei. Kumna kapui tei mi guay hei kalung khou rilou bam khwan e sei. Kapui pat kanmei kaguay tei kalung khou rilou e, kalung khou Ravguangc lat rilou e twmei tei aniu khou tithay pi tuang e. Kangamdai kanmei lat khatni gay kanmei lat ta aniu lungc khou rilou e thei aniu ni gaymei tuang taanv, gaymei tuang latsa khatni Ravguangc rui chwnmei khou ryanra ryanriu bam khwan sini, tinduang bam khwan sini, aniu rui taanv bam ngam puni. Sei hei aniu pui nunc khang, aniu tanzianmei nunc khang huayneylou khou, kadai swna swnu bammei, ryanra bammei, akhatni kazi kalaeng khou bammei pui kaguay khang huayneylou khou. Kumna thow kummei pui ta na nunc guay rui zauczihna karaengna ganv patloumei, kummei thei old age home khou loumei, heikummei thei kana nunc rui ganv pat tina bam kei bam kulou bam thay makna kaipak ta bammei puipu, hamei thei zaucsilou makmei swnu niang kei bi kan khou zaucsilou makmei pui kaguay khang aniu rui na huayney khalou khou. Aniu pui Meri, zauzian thaymei pui rui na kaniw khang ni huayney khaloumei si diu tho. kinglou bammei kaguay khou Ravguangc latkaeng ruilou nimei chwn khatni Ravguangc latkaeng ruiloumei lungc kasiamhmei puipu sw diu khang, aniu pui Meri rui huayney khalou pu diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.